Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya 23 tarík Septembor 2023, cónibaror hóbor. Bangladec, Cox's Bazar, Rohingya refugee kemfottún Rohingya ókkol baármikká hame dabai cút goríbolla zadde óile Bangladecór APBn fulic Bangladecór anabain hókumotottún dóriyoré gereftar gorídde yó asé. Endilla dóri baade Rohingya ókkolóre Ukhiar Degree College asé dé éçe lastar hañsé sésaiye geitottún musafir ódde Rohingya ókkolóre dóridde yó asé. Endilla goto haliya yó Bangladecór hókumotottún 40 zon foijjonto Rohingyare dóijje bóliyoré yó Bangladecór anabainottún elan goijjé dé yó asé. Endilla goto 6 dinor bútore Rohingya 472 zonoré Bangladecór hókumotottún dóijje bóliyoré yó Bangladecór The Business Star News or mazé leikké dé yó asé. Septemboror 16 taríkor mazé 29 zon dóijje, Septemboror 17 taríkot 29 zon, Septemboror 18 taríkot 55 zon, Septemboror 19 taríkor mazé 61 zon, Septemboror 20 taríkor mazé 58 zon, Septemboror 22 taríkor mazé endilla 40 zon foijjonto Rohingya ókkolóre dóri baade Bangladecór hókumotor torfóttun Ukhiya Degree College ódde éçe golaiyé bóliyoré yó hoiyé. Endilla Rohingya ókkol becá-becí tokolifor samna gorá foredde halotor mazé endilla Bangladecór hókumotottún Rohingyare dóri dóri baade honó ham ó gorí nofarér, dabai cút ó gorí nofarér bóliyoré yó hoiyé. Rohingyar uore zodi edilla solum ókkol soledde óile Rohingyar háiddo racon wagera yó homi giyói dé halotor mazé Rohingyattún becá musibotor samna gorá forer bóli refugee kemfottún hoóiye dé yó asé. Endilla zimmadar Bangladecór CCCC r zimmadar Muhammad Mizanur Rahmanor torfóttun elan goijjé dé ki hoilé Rohingya hóde ítarattún kemfot táa foribó, ítara baármikká nela-gela gorí nofaribó bóliyoré yó hoiyé. 2017 mazé Bormar military torfóttun genocide gorónor zoriya dagor dec Bangladecót aái baade lamba thaim foijjonto Rohingyattún musibotor tokolifor samna gorá foredde enin cúde Bormar hókumotor zoriya bóli refugee kemfottún mastor Onaing elan goijjé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol estara loi baade ehónor thaimor mazé haijó foijjonto cántir torof loi Rohingya ókkol ó zai nofarér bóliyoré yó hoiyé. Enán óiye dé Bangladesh and the Arakan Express News or turjumani. Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto táki aiyé dé Rohingyar mamalare cántir torof loi precán gorí zaibolla bóliyoré Indonesiar hókumotor zimmadar Joko Widodo hókumotor ambassador Retno Marsudi torfóttun Septemboror 21 taríkor din elan goijjé dé yó asé. Endilla Amerikar New York town zennán asé, ennanor mazé 78 baror Kulatamaga Athuaye Ye Konsemu Tanasu zennán asé, ennanor mazé boitók óiye dé éçe 21 taríkor halotor mazé Rohingya babote dec duniyattún saiyóre Rohingyalla bóli cántir torof loi ham gorón saá bóliyoré yó Indonesiar torfóttun elan goijjé dé yó asé. Duniyar mazé Bormar becá adígiya hotá óiye dé éçe bútore Rohingyar mamala bóliyoré yó hoiyé. Endilla Rohingyar mamala precán goitté becá-becí akáki óiye dé hotálla bóli Rohingyar mamala ennán cántir torof loi hól gorón saá bóli Indonesiar torfóttun hoiyé dé yó asé. Rohingya hóde koum íbare Bormar hókumotottún zulum genocide gorí durai di félaiye dé hotálla bóli duniyar mazé foóila fottóm Bormar ham óiye dé Rohingyar mamala bóliyoré yó hoiyé. Endilla Rohingya ókkolor raconor babote yó dec duniyattún báfiyoré zoldittú zoldi precán gorón saá bóliyoré yó Indonesiar torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla Bormar mamela pecán goilleyó, Bormar Ruáingga ókkolor kissar babote ham gorí zaibolla hoileyó, Indonesia óite ASEAN dec ókkole Bormar hókumotoré fañssán corot dil de endilla Bormar hókumote mani nuaiyér buliyóre Indonesiar torofóttun hoiyé de yó asé. Ruáingga óde íba Bormar ethnic minority koum ói bade Ruáinggar wafese ham foilla ham buli Bangladecor saidottun hoiyé de yó asé. Endilla ASEANor boithok íbar máze Amerikar zimmadar Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina dó Bangladecor Doctor A K Abdul Momen ó házir accíl buliyóre yó hoiyé. ASEANor zimmadar ókkol házir accé de ér bútore Ruáinggar babote bála mocuwara soillé buliyóre yó hoiyé. Endilla Ruáinggar mamelaré duibaror pecán goríbolla dó Ruáinggar raconor babote ham gorí zaibolla dó Bormar militarir torofóttun jenosaid goijjé de ennan bisar faibolla dó Bangladecor máze lamba thaim foijjonto táke de 10 lak Ruáingga ínoré wafes cántir toré loi decót dibolla buliyóre yó mocuwara goijjé buliyóre yó hoiyé. Endilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol ó óitto ractro bar UNor boithokot házir óiye de hótolla buli becá-becí kúci yó zahér goijjé buliyóre yó hoiyé. Dec duniyair máze dhoóñr ICC court zennán asé, ennánor kissú zimmadar óite endilla babote yó mocuwara soillé buliyóre yó hoiyé. Ennán óiye de The Arakan Express Newsor report. Ruáinggar cántir boithok óibolla Amerikar luedor máze endilla NUG abuaye duriya dui lombor zimmadar Amyota Ye Asoyar Wangishu dui lombor zimmadar U Aung Chwe Mu Ruáinggar hórkoti bái íba loiyóre endilla luede kuzeler zimmadar uggúa loiyóre 20 tarikor máze Amerikar máze mocuwara goijjé de yó asé. E mocuwara íbar máze Amyota Ye Asoyare dec duniyattún cántir toré loi mani loiyóre Ruáinggare jenosaid goijjé de ennanor bisaroré sóiyi ham gorí faibolla buli tuaiyóre cántir toré loi hólokkan tuaiyóre Ruáinggar babote mocuwara goijjé buliyóre Aung Chwe Mu torofóttun elan goijjé de yó asé. Endilla Amerikar Pentagonor máze mocuwara íbat Ruáinggar bála mocuwara soillé buliyóre yó hoiyé. Dec duniyair court ICJ dó ICC máze joldittú joldi ammu bisaroré fai zaibolla buliyóre yó endilla luedor zimmadar Ahin Umaror torofóttun hoiyé buliyóre yó hoiyé. Ar NUG torofóttun Ahin Umar hóde íbaré hoiyé buliyóre yó hoiyé. Dec duniyair máze ehóno thaimor máze NUG hókumotoré mani loibolla buliyóre hoileyó NUG saidottún Ruáinggar babote honókkan cántir toré loi ham gorí nozar buliyóre yó uggúa Ruáinggar hórkotittún hoiyóre aiccé de yó asé. NUG máze ze manúic gín ehóno thaimot ham gorér, ódede ín Daw Aung San Suu Kyi NLD r manúic buliyóre yó hoiyé. Ennán óiye de The Arakan Express and Ahin Umar report. Bangladecor zobinor uore lamba thaim foijjonto táki aiyé de Ruáingga ókkolor góror babote, hána finar kissú babote Amerikar dholar 74 miliyon foijjonto diyé buliyóre yó Bormá dó Bangladecor zobinor modotor zimmadaror torofóttun hoiyé de yó asé. Endilla Amerikar torofóttun raconor babote dholar 116 miliyon foijjonto Septemboror 21 tarikor hál hariyotor máze duniyair decor maiddome diyé buliyóre yó hoiyé. Arkanor zobinor uore Ruáingga ókkolore Bormar militarir torofóttun jenosaid gorí baade koum hótom karwai gorí endilla Ruáingga koum 7 lakor uore Bangladecót durai diyé de ítaralla buli 2017 lóti Bangladec dó Bormar maze maze asé de Ruáingga ókkololla buli Amerikar torofóttun 2.2 biliyon foijjonto modot gorí giyé buli Amerikattún elan goijjé de yó asé. Endilla Amerikar Pentagonor raconor zimmadar Bangladecót endilla aái baade Ruáingga 10 lak lóti asé de ítarar mamelaré cántir toré loi hól gorí zaibolla buliyóre endilla Bangladecór 5 lak ki 5 lak maincólla buliyóre yó modot gorí zaibo buli hoiyé de yó asé. Endilla to háibar faní ókkol gar aramiyatolla buliyóre endilla elómor babote aró endilla kudurotir kissú samna gorédde endinor babote yó Amerikar torofóttun cántir torof loi modot gorí zai, pecán gorí zaibolla buliyóre yó hoiyé. Endilla duniyar mazé dhoóñr dec hísabe Amerikar torofóttuno Ruáingalla becá becí modot gorí zar buli yóre yó hoiyé. Enán óiye de State Government Report. Bormá dó Bangladec dec duniyar bordaror hañsar mazé endilla Arkan Mondu Lerukka hoóde ére malfottor óite endilla hána fina gusto mas ókkolor dam ókkol becá uri aiyér buli yóre yó hoiyé. Endilla 2012, 2016, 2017 mazé zaga inor mazé luimó bata ókkolore forok goijjé de endilla maramari óiye loti yóre ehónor thaimot becá becí ocánti ói foóñiccé goi buli yóre yó Rakhine somazottún elan goijjé buli yóre yó hoiyé. Endilla luimó beggún zodi, dórmo beggún zodi, endilla zat beggún ek dhilla gorí cántitor loi gorí zadde óile decót cánti aít fare hoiyóre elan goijjé de yó asé. Endilla ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor uore malfottoror dam ókkol becá becí uri aiyér buli yóre yó hoiyé. Endilla Mondu cóoror mazé Rakhine ókkol, Mui ókkol, Théng ókkol, Kemmi ókkol, Dhaina ókkol, Borma ókkol, Hindu ókkol, Ruáingga ókkol táki aiyér de hísabe tará cántir torof loiyóre zibon gorón saá buli yóre yó hoiyé. Enán óiye de RFA report. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.